Oh, and a number 11 for Shunga. What a good continuity of play. Sina with the ball in the scrum. Nina for Ese. Not touched. And a ball outside wide to Linda Fiafia. And a try. Score in Manusina. Sure. Numero 12 Manusina wa ia taimi nei Rupi Finau. Up on the line. Use it. Ana Mamea. Tau le polo i luga leia score. Numero 10 Australia wa ia le polo taimi nei. Pasi atu ina ia Ana lasi atu ai. Le numero 25 Ausetalia tamaitai o Brooklyn. Laina auti lea. Ioe. Manaia turnover atu ai nei tamaitai o Nina wa ia le polo. Sai lua Seleti. Moenga White. Sean Carey by Moenga and a try! Sikoa ina ma. A lot of pressure under Casey's shoulders. Casey's been there before. Somebody who's kicked Manusina into Oceania Championship 2023. Kiki atu ai nā e Casey le polo, alu atu, alu atu, alu atu. Oh, yes. Ma mae'a ai ma le taloga. Manumalo le Manusina. I ai e 20 Manusina. 17 Ausetalia. What a great display of footy here at Apia Park Stadium.